Pô nan mơsang kơ mbia lau tŏ zaman Rasulullah, ñu laĭ kâo ni Rasulullah, kâo ni Nabi gai. Pô nan mbia lau pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƀiă Allah, ƀiă hơdai mơ̆ Allah Subhanahu wa Taala bơnasa mơ̆ mai mai. Pô nan yơh Musailamatul Kazzab. Dan hua sa pô ni kơ ong mia gơ̆ng nao ngă ji ƀơ̆ng. Pô ni nao ngă ji pô kisah pô ni biă ong, ni biă biă. Pô ni kăng mia mai biă Syekh mia mai lĕ. Hua ƀiă blan ji anŭn, mơnuih kơ nao tawaf lu đei anŭn, mơnuih kơ ƀiă nao tawaf nao tơ ƀô̆ đĕ anŭn kơ anŭn, ƀiă hua hơgang anŭn slăp. Siu nao anŭn, ƀiă siu anŭn mơnuih yua kơ emergency mă kông nao. Ƀiă kông nao anŭn ba nao đih, đih lăm hospital tŏ mlai tŏ lăm, anai hospital Ajyad, Mustafa Ajyad anŭn, tŏ jĕ Mekah ñu. Tŏ đih lăm kơ anŭn, lăm mustashfa, tŏ lăm bệnh viện anŭn, lăm hospital anŭn. Ƀiă đih anŭn anŭn. Đih 1 mông, 2 mông anŭn, tŏ mơnuih tơ siu, tŏ thâo tơgai gai, thâo kông mă tŏ mlai, tŏ mlai, tơ thâo anŭn, gŏ yơh, tŏ gŏ anŭn, kuă tơgai yơh. Kông mơ̆ lăm hospital anŭn, anŭn tŏ đih. Đih, đih, đih nao tăn 1 mông, hăm tơh jơla nao. Thâo tơgai mai. Ƀiă thâo tơgai mai anŭn, ƀlă mơta mai anŭn. Yơh nao lăm tŭk tŏng pih nao, teh tŏng pih. Teh nao, lĕ lăm hospital teh tŏng pih, ñu lăng khăn lăng čĭ nao, teh kơ lă ƀă anŭn, tăn ñu mia lĕ, tăn ñu mia lĕ bơi. Tăn ñu mia lĕ ñu, ƀiă ñu tŏ tui, Allahu Akbar, surga, tŏ lăm surga ai tơgai ni ni. Takbir kơ, Allahu Akbar, al-jannah. Tăn ƀiă ñu yơh wĭt năm dai, ƀuh kơ, ƀuh kơ, ƀuh kơ ai kơ kơ kông mơnuih tŏ lăm ƀĕ anŭn anŭn. Tŏ sem anŭn, ƀuh. Yơh anŭn sem anŭn. Masya Allahu Akbar. Ƀơi anai yơh kơ tŏ lăm surga. Ñu pioh khăng nao. Ô, kâo mơ̆ surga, tŏ anai tŏ lăm surga. Ñu pioh khăng, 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 kông, kông, kông anŭn anŭn. Tăn ƀiă anŭn anŭn. Mơnuih tŏ lăm gah ngir, mơnuih kông kơ nurse anŭn anŭn. Mơnuih tŏ yơh gŏ anŭn anŭn. Pă gah pin pin. Mĕt lĕ, ôh, gla gah thâo ni. Tŏ sô sô pioh lĕ jannah, tŏ sô pioh surga, sô gah ni pioh. Tăn pă gah pin pin, pă gah kơmai mơ̆n. Kơmai mơ̆n. Đa số tŏ ti plei agap anŭn, mơnuih kông kơ ngă nurse anŭn anŭn. Kơmai mơ̆n. Pă gah kơmai anŭn, đuaĭ tơmơ̆ mai. Đuaĭ tơmơ̆ tăn ñu pioh lĕ hurul ain. Ñu anai, tơ tơ ri mah. Ñu anai surga anŭn. Ƀuh pă gah Philippin ča teh abih kơ anŭn. Hurul ain. Pă gah đuaĭ tơmơ̆ mai. Tăn ƀiă anŭn, pă gah anŭn ƀuh anŭn ngă bơi, lĕ ƀuh lĕ ôh, gla ôh ni. Tăn pă gah kơ đuaĭ tơmơ̆ hă ƀăng bloh anŭn anŭn. Tăn lĕ, hă ƀăng gah, hă gah ôh yơh. Jơmai tŏng pih ñu lĕ, hă gah. Hă gah, hă gah, jơmai tŏng pih ñu. Subhanallah, gơ̆ anai. Thâo tơgai. Anai, anai, kơ Syekh mia biă Syekh tŏ lăm. Pô anai lĕ tăn ƀiă anŭn bloh bla anŭn tăn gah mai. Tăn yơh tơ ai mai. Čô ñu ngă păn ñu ƀăng ñu ngă tơ anŭn. Ƀiă anŭn tŏ sơpŏk nao thâo tơgai mai gah. Anŭn ƀiă thâo tơgai, ô, pô anai tơ djŏ yơh, pô anai thâo lĕ gơ̆ng. Gơ̆ng đih pai, gơ̆ng hurul ain, tŏ jannah, tŏ dari, tŏ mlai mai mlai gah anai. Anŭn tơ thâo, ô, mai mai anŭn. Anŭn yơh, tăn mơ̆ lăm blan kơ anai kơ yơh gah anŭn, anŭn yơh tơgai yua ngă mơ̆n ƀơi tăn Allah Subhanahu wa Taala, yơh lĕ tơgai blan anai tơgai ngă mơ̆n yua ƀơi tăn hơdai blan tơgai ngă ƀơi mơ̆n tơgai ñu kơn kơn kơ anai gai. Ngă ƀơi čui thoi kơ čui anŭn ong mơ̆ng hlâo, mơ̆ng hlâo tơgai ka sơmăng lĕ, tơgai sơmăng witir anŭn ki ong sơmăng witir. Yua anai wơ̆t tơgai nao sang tơgai sơmăng witir wơ̆t sơmăng Isa bloh nao, yơh lĕ tơgai sang sơmăng tahajud nao. Biă lĕ wi tăn kơh mlam anai kơ sơmăng tahajud bloh bla nao. Akhir mlam anai sơmăng witir nao pă Allah Subhanahu wa Taala gai. Tăn yua anŭn gai yơh lĕ hai hai yơh bloh lĕ. Kuasa kơ mlam, kuasa kơ mlam anŭn. Anai anai pai sơmăng Isa bloh bla nao anŭn. Ñu sơmăng witir kơ čơng hô gai. Bloh yơh lĕ ñu tơh kơ kơh mlam ñu tơh kơ kuasa gai. Ñu sơmăng tahajud, sơmăng qiyam anŭn kơ čơng hô gai ti hô. Đaŏ, đaŏ lĕ sơmăng witir bloh anai klŏ sô anŭn ong anŭn. Tapi klŏ sô biă, tapi yơh sem sem yơh tơgai tê nao yơh akhir. Nao sơmăng witir kơ čơng hô gai, ñu sem gai. Yơh hơi tơgai kuasa sơmăng witir, ô, kơh mlam hơi, kơh mlam tơgai kơ tơgai hô, gleh đe kơ anŭn, anŭn tơgai ngă bloh nao, kơ čơng ti hô đah kơ gai. Allah Subhanahu wa Taala ƀu ilmu ƀu sơmăng tơ anai, Allah Subhanahu wa Taala ƀu kơ nơ̆ng mơ̆n. Pah witir anai yơh, yơh lĕ sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah anai, sunnah muakkadah mơ̆n sunnah khăng jing. Dŏ sunnah muakkad anai kơ khăng jing. Mơ̆n hă mơ̆ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnah ti hô klao. Klao ñu bơ. Nabi nao safir, Nabi dŏ sang nao hnai đeh, Nabi sơmang witir. Dan ñu năn wơ̆t hai Habil lĕ yơh sơmang witir năn pahla ñu năn. Hai Nabi lĕ hai yơh sơmang sunat, sơmang Isa bloh blai nao, bloh ñu sơmang witir tŭ klao rakaat gơ̆ năn. Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu pahla yua ñu ngă hăm lăm. Hăm lăm bah dah hai ôm năn. Ƀu năn tê kuasa năn, yua lĕ tê kuasa tê ƀu senang tê kơ tê năn. Hasil mĭn, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala bơkơi tê sơmang aman wơ̆t tê biah dah, wơ̆t tê tơdih tơngi kơ, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tê kơi, ngă aman wơ̆t tê biah dah kơi. Năn alhamdulillah, ƀu năn Islam tê năn năn. Pahla lu, ta rasa kơi, năn yơh tê sơmang subuh năn ôm mai mai năn. Tê dŏ sơmang subuh, gơ̆ hai gơ̆ mlam tê mai ha blan, tê mai sơmang săm ki tê sơmang hŏng pŏk bơ̆t jemaah yơh, sơmang hŏng ki, hŏng bơ̆t jemaah yơh, dan sơmang đăo bŭk tu tê. Tapi ha bơ yơh ha tê mơ̆ng Ramadan nă bơ, tê mai sơmang săm ki pŏk tê, bơ̆t jemaah tê, yơh bơ tê dŏ, yơh sơmang sang tê dŏ sơmang lĕ, čang yơh hai gô čuai, đih sĭt nă bơ. Đih čang, đih sĭt nă, hai čang hai gô nă, čang sơmang pô năn ti hô, đăo. Yơh mnuih kung sơmang mơ̆ bông năn, ñu thâo lĕ, ñu đih dŏ ngi, ñu thâo tê, Allahu Akbar, Allahu Akbar yơh. Ñu dŏ, as-salatu khairun minan naum yơh. Dŏ đih dŏ, ñu đih gô sơmang ôm, čang yơh hai gô đăo, bơ ñu sơmang, kơ sơmang năn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆n kơ. Yua kơ, misal, yua kơ mnuih năn ngă ji ñu ôm năn. Mnuih năn ngă ji năn năn ñu đai, bơ hơi ten kơ, bơ hơi mŭt yua kơ năn ngă ji ơi. Blan ji ni, mnuih đe kơ jing đe, pơnik kơ jing kơniu. Mnuih dŏ wĭn tăm tăm ma dunia dŏ tăm hăm pi ni đe biăn sơmang, kơ sơmang tơ hô, kơ năn ngă ji tơ hô. Năn yơh, bơ hơi biăn sơmang, biăn ngă ji. Năn yơh čang ngă ji. Tăn biăn năn ñu thâo lĕ. Lăm blan ni kâo kơ jing dŏ ngă phŭ kơi, blan ji kâo jing ngă phŭ kơi, ti kuasa ngă ji ô. Năn ñu yơh pơh, biă pơh, pô calendar ñu biă mơ̆n. Blan ni kâo dŏ soh ni. Blan ni kâo dŏ soh ni. Năn yơh, blan, năn nă kâo năn ngă ji yơh. Năn ngă ji, biă năn ngă ji, dah kơ lĕ, kơi mơ̆ng blan ji nao năn. Kơi mơ̆ng blan ji lĕ blan ăn sĭt nao năn. Nao biă ngă ji nao čuh ihram tơmư, nao đih Mina, nao Muzdalifah, nao Arafah, tơlŏp mai Muzdalifah, tơlŏp mai Mina, glŏm kun, glŏm gê bloh blai mai năn, mai tawaf ifadah, tawaf wida bloh blai năn sang. Tơnăn wơ̆t, kơ pô ngă haji kơnŏm tŏng pih. Rukun ngă haji năn, kơ pô ngă haji năn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆ kơi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆. Đăo kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆ ơi. Mai mơ̆ng ñu tiu ngă đăo blan ô. Đăo gai ô. Yua năn gai sơmang. Gai di hô ngă đăo mông ñu, đăo gai ñu, đăo waktu ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆ kơi. Yua năn ngă ji ñu. Ngă ji blan ji ñu, ngă ji, ngă ji blan Muharram, blan gê wơ̆t tê. Blan kơi năn wơ̆t. Pô năn thâo pahla Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆ kơi. Yua năn tê năn ngă ji, tê đăo ngă, đăo blan ñu, đăo gai ñu, dan sơmang kơ đăo waktu ñu, đăo mông ñu kơi. Pô năn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭn mơ̆. Yua lĕ pô tê đih wai, tê đih wai, pô năn gơ̆ kơi kơi. Yua lĕ tê đih wai, as-salatu khairun minan naum, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, yua pô tê dŏ ngơi dŏ ngŏ kơi năn, đih dŏ ngi hŏng ngi năn. Pơnă sa yua bơ mơ̆. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biăn Mi'raj kơ năn ngŏ ngi năn. Mi'raj kơ năn ngŏ ngi năn. Tăn biăn năn malaikat ba tui, malaikat ba Rasulullah. Tăn Rasulullah yơh nao biăn nao găn nao năn, ƀuh manusia dŏ ngă azab. Manusia dŏ ngă azab yua bơ, dŏ mơ̆ ƀuh tâo ni. Mơ̆ ƀuh tâo dŏ mă čăn kŏ gŭ eng. Čăn ƀuh čăn, mă čăn sa hing kơ kŏ ni tơlah dua pơnah bloh blai yơh. Sê, dua sa kê bloh yơh. Tăn biăn năn kŏ ni ƀe lŏp mă jing sê mơ̆, ñu mơ̆ tâo dŏ čăn kŏ gŭ eng, čăn ƀuh čăn, čăn ƀuh hia, čăn hia, čŏ hia, čŏ ƀeh kŏ hŏ, dua sŏp sŏp ni. Tăn biăn năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yơh đa pă năn ƀuh đa pă năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai malaikat, yang năn hai ni, wahai malaikat. Tăn biăn malaikat, wahai Muhammad, čang su kơ, čang Nabi ngă kơ su hơi. Năn trŏm. Bă nao kơ nao kơi, bă nao kơ nao kơi. Tăn nao kơ nao tăn bloh blai mơ̆n malaikat Jibril su, čuă lĕ, wahai Muhammad. Hơi thâo kơi. Manusia kông hơi ƀuh kơ ni năn ñu dŏ mơ̆ tâo, dŏ mă glŏm kŏ gŭ ñu, bă mă čăn kŏ gŭ eng ñu năn, hơi thâo găng ngă kơ kơi. Wahai malaikat, kâo kông ti thâo, kâo găng ni ngă kơ ih malaikat. Tăn biăn lĕ, wahai Muhammad, găng ni. Mai mơ̆ng kơ, mai mơ̆ng ñu dŏ dunia ni, ñu sơmang ti hŏ đăo waktu. Găng ni ñu sơmang ti hŏ đăo waktu, tăn gai ni ñu mơ̆ ƀuh tâo mai lĕ čăn ti kŏ ñu eh, ôh, kŏ čăn, čăn, mă čăn. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sbiă-sbiă semiăng ti ngŏ gang kơ̆ng mukmin. Anăn jeh kitaban yang gak bloh ya. Semiăng zuhur waktu ni, semiăng lohor, semiăng asar waktu, semiăng asar waktu ni, semiăng isya waktu, dan waktu subuh semiăng waktu ni. Yang mia čebai lah ya. Plơi yah lai tơ semiăng tê jing anăn gai, Allah Subhanahu wa Taala tun tua. Bộ thầy gai, tua Allah Subhanahu wa Taala jŏk pla anăn gai. Pơnăn Allah Subhanahu wa Taala anăn tơ jŏk ka gup tơ ong ong mai mai. Semiăng atai mơ̆ng ơ ni, semiăng subuh ni, jŏk kir waktu sip. Atai semiăng mơ̆ng tơ mơ̆ng. So we will pray Salat Isha at 10:30, inshallah. Maybe like 10:20, inshallah. Anăn yơh, tơpă semiăng pô amal ibadat tơ dŏ lăm blan Ramadan, hai kơ ñu ƀuh sem biă biă. Anăn hơtai mơ̆ng Ramadan anăn gai, pơi jơ sem gai nao. Mơnă lĕ lăm blan Ramadan, mơnă lĕ pơ a dai anăn čơngeh kơ ini ong. Amal ibadat, ti hŭp plăk, tai dai ti hŭp plăk lĕ. Ya, blan Ramadan, hai pơi bĕ dai, inni saim, sabar. Hai pơi bĕ gai, kâo ni, hai pơi bĕ gai sabar. Gang ni msao khăp, kâo ni sabar. Gang ni ƀuh pơkang ƀuh dah, khă iâu gang mai. Sabar, mĭn lăm tai dai čơngeh biă biă ni ni. Ti hŭp plăk kĕ čŭ gai ong. Tơtapi hăp blan, hơtai mơ̆ng Ramadan anăn wơ̆t, pơi tai dai mi anăn gai ong ong mai mai. Khiu tai dai. Ta biă lĕ, pơi bĕ dai. Wơh hơi ten, pô ni jơ ču sa. Wơh hơi ten, jơ ôh pô ni. Biă lĕ kăng msao gơ̆ ong dai. Wơh hơi ten, pô mlơi ni mia ti hô. Song gơ̆ mơ̆, wơh hơi ten, pô mlơi ni mia na ču sa. Anăn tơ mia sabar, pơi bĕ dai sabar, tơ pơi dai sabar anăn, Allah Subhanahu wa Taala gai pĕ pahla ong ong mai mai. Ngă bơ bĕ găk sa bộ tai dai ni, mĕ čơngeh lah hŭt anăn. Čơbai plăk kơ čoi. Dan asa kisah akhir nama dalam Al-Quran, dalam Suratul Qasas, mia gơ̆ng Nabi Musa alaihi salam ong ong mai mai. Musa ni mia hŏng pơna mia jŏk tah dê ôh, inshallah mia bih ni nao tơ akan semiăng. Yau, Nabi Musa alaihi salam ni yơh, bi năm song Fir'aun anăn, dakwah Fir'aun anăn, tăn Fir'aun gĕ păng gĕ anăn, teo Nabi Musa đuĕ, Nabi Musa đuĕ biă mai. Tăn Nabi Musa đuĕ tơ biă kăng ngiu măn, Nabi Musa năm lai yơh, hăt eng măn. Bi anăn ka Nabi, ka hô Nabi Harun, ka hô ten gĕ anăn. Đuĕ tơ biă mơ̆ng Fir'aun măn anăn, bi anăn yơh, Nabi Musa lŏ ti hô thâo nao bi lai yơh. Tăn nao, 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 tŏ mla phŭn kyâo, sa phŭn kyâo, ong ong mai mai. Bi anăn tŏ mla pĕng phŭn kyâo anăn nao. Tŏ hlui anăn tŏ thâo ngai bơ, tŏ hlui tŏ ek dê tŏ mơ̆n nao pô, tŏ kâo nao pô săp săp ni anăn. Tăn tŏ tŏ nao anăn ƀuh dua gang kmei, tŏ agĭ, tŏ čŏ ia. Tŏ gang kmei anăn, tŏ wĭn tăm ta pơngŭn anăn. Pơngŭn ia anăn, anăn, anăn. Pơngŭn ia anăn hô ha gang, hô ha gang anăn, pih čŏ ia bĕ, bĕ ñu, tăn hô ha gang anăn, čŏ ia bĕ kơ bĕ ñu bloh blai anăn, čŏ bloh blai anăn, ñu mŭk pơngŭn ia anăn ñu gŏm gai. Tŏ anăn ñu gŏm gai. Jŏk kĕ ñu gŏm gai, ñu gŏm anăn, hơi bĕ atâo mŏ, atâo čim ni čim dê anăn, hơi lĕ kmư. Hơi mhô ia anăn mă lĕ kmư pơngŭn nao. Tăn ñu kmei anăn, anăn, Lăkai kơ anei čŏ ia bĕ bĕ ñu bloh, ñu ba mai kơ gai. Bi mai kơ bloh blai măn anăn, tăn dua gang kmei anei ni, bi waktu lah hô mai. Waktu lah hô mai khĭn mai, mai pă gĕ, mai pă pơngŭn ia anăn, khĭn čŏ ia bĕ kơ bĕ ñu. Khĭn čŏ ia bĕ kơ bĕ ñu anăn, tăn tŏ wĭn nao, wĭn mai čŏ ia tơ hô, pô, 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 tŏ, tŏ pơngŭn tŏ. Tê lĕ čuh gang gang pô tơ hô. Tapi hăt dua gang anăn kmei kông lăm măn lăm mư pô, pô tơ hô kơ ong măn anei. Tơ hô. Anăn yơh, ƀuh tŏ wĭn nao, wĭn nao, tŏ, tŏ bĕ, tŏ mhô ia, tŏ tŏ, ñu ni ñu tơ wĭn lăm tao mai. Tăn Nabi Musa alaihi salam anăn. Nabi Musa alaihi salam ngă bơi. Nabi Musa tŏ phŭn kyâo tŏ stah, yơh ƀuh yơh anăn. Tăn Nabi Musa, bi anăn waktu lăm pă ten, ti hô tai ai ten pơ nô, ti hô hai kưn ti kơ. Tăn mai pă anăn, pă anăn kmei nao. Yơh, bi anei Nabi Musa, hŏng dua gang anăn kmei anăn. Dua gang anăn kmei ti hô kưn gŏ gai. Bloh Nabi Musa mia yơh bơ ong. Pô anei, drei, bi lĕ kmei kông ajami, kmei kông lĕ sah lăk khah hŏng drei anăn, anăn, drei yơh mia yơh bơ. Nabi Musa mai Pă anăn Nabi Musa lĕ, yua Allah Subhanahu wa Taala mia tŏ dalam Quran, "Walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yasquna wa wajada min dunihim imra'ataini tadhudan." Tŏ dua gah kmai dua nŏ win pơngun ni. Kin pơh tŏ pơngun kơ pơh gah kơ hô anăn. Tăn biă anăn Musa mia, Musa. Qala ma khatbukuma.